Udah iya beranak tadi deh. Uh, beranak darah mayuh pendarahan iya kelalu mayuh. Hmm. Jadi udah nya tadi uh, anak iya mati dulu laban lemas dah, engka lemas kini. Oh. Kenu kura dia tu lemas. Oh. Anak iya mati dulu. Danjung orang tengari. Oh. Tang indai agi hidup. Eh. Indai agi hidup. Tang pendarahan nya sampai enda ulih di dikawal ngujung ke indai iya mati. Lemai nya kira bisi pukul 3. Apabila iya dintu dintu malam nya tiba-tiba maya nya hari bebali bebali uhh kira ka kabut lah. Jadi udah nya tadi eh kukut iya mula tumbuh. Buk iya mula nemu lah kelengkapan kelia nak utai kena menyai orang mati ya. Oh. Hmm. Semina iya ke bisi pun bab enggau tikai. Ya, Ya, ya betul. Bebab enggau tikai. Jauh aja ka di bisi kain baka kitai ke ditu kain nama nya? Kain ke bisi. Ah, ya, ya. kain nya. Bekawit ke tu tu dekawit orang enggau ba tunjuk jari enggau benang mirah mangga tu tuan. Hmm. Da da jait Belit enggau dia. belit orang enggau benang mirah. Udah dia nemu duri limau tadi dacuk ditu megang. Oh. Ba tiap kukut duri limau. Ih. Kukut. Buk sigi udah ka udah ka panjai tuan. Nya ku meda sida tementang pekul orang ditu. Enda sanggup dia meda enti nunda ka. Ih. Oh, pentang ke ba? Sigi pentang di tengah tu punjung pala tu mamai. Au ngena pekul awang kata nya. Sigi baka sekok baka nya kemantung baka di ka Pantung di bedinding. Oh, bedinding. Nemu dia peng, peng, pe, pe, Kerubung pala. Kerubung pala dia tu. Bercerita malam Betusi jerita antu Ngasuh nyeregu Ba baruh pun kayu Senayau nyeregu Taja enda dipeda iya sigi bisi ditu Anang nuan nangi besampi dalam ati Anang takut anang lari kitai semina bekunsi Senayau nyeregu Senayau nyeregu Senayau nyeregu. Okey, begulai baru kitai ba Senayau Nyeregu Podcast untuk episod ti ke 17. Oh, di ketuk jari aku. 17. Betul lah, 17 lah. 17. Okey, ri. Baka ke ah, ti orang madah, baka ke lami mimpi. Ya, betul. Uh, kira ke beturut episode uh, episode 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 tu. Ah. Sebenarnya aku tu sasul, oh, aku tu sasul. Betul. Okey, bukan nama kami dah madah bunyinya. Ya. Laban Temuai kami duai minggu tu pen ukai orang calang-calang Ukai orang. orang buka bukan. Ukai yang buka bukan. Sigi orang bisi pengeleba ba dalam Betul. dunya hiburan kita menua Sarawak Ya. tu munyi ku orang. Ti ku enti kami duai memperkenalkan kita enggai temuai Hmm. kami duai tu lagi Ya. kumpum kita nemu ya sapa. Mesti kita ngelala. Mesti kita ngelala. Ah, bukan kita ngelala episode 16, Mhm. ngelala 17. Ngelala 17. Ya. Laban seduai ya berkaitan. Ya. Tang ukai ukai partner siku nya ya Ah. ukai siku da agi. Ya. Tang iya berkaitan. Hmm. Ha, laban iya. Tapi nya lah tadi kita nak nemu cerita siku-siku lain, Ya, pengalaman betul. lain-lain. Laban kita suah ninga sida iya dalam radio munyi Betul, orang. ba churah Sida radio. ah, sida selalu betusi pasal utai ke jenaka. Hmm, apa ah, semua. apa semuanya. Hmm. Kita selalu meda dalam sketsa YFM Betul. ke nya deh. Hmm. Tapi serak tu kitai kati nyebut nya galih mimit Betul. ngagai peneleba tauka pengalaman sida ya ba Ba- dalam dunia mistik Mistik. munyi Ah. ko orang. Okey, tanpa membuang masa. Ambil Sapa kena temuai main jam. tu? Ah, kita Memperkenalkan memperkenalkan ya. Kita bisi itu rumah Empeting. Empeting. Ah, Okey. Nama berita tuan. Oh, berita semampai manah. Okey. Magi ulih bejaku manah nya. Oh, ya, betul. Betul Hmm. nya Oh, nanti nama- aku berandau itu. Oh, Betul. Okey, tu baik kami dari kami beri terima Terima kasih. kasih dah boleh datai. Laban udah ngatai kerimpu ngagai Hmm. podcast kami dua ya. Okey. Udah kak berkongsi cerita atau ke pengalaman mistik. Mistik Jadi, seram tu. seram. Nyergu. Nyergu. Jadi sebelumnya aku pun meri terima kasih ngagai seduai laban Hmm. udah ngundang aku ba podcast seduai tu lah. Okey. Aku tu. Jadi eh, ngambi kena kita enda muai jam. Okey. Oh bengkam kita Oh, tu. bengkam, Hmm, okey. Ngambi kita enda muai jam. Hmm. Mun masa kita nyadi eh, cerita tu nyadi dalam tahun 1974. Hmm. Ha. Maya nya aku darjah 2 ke darjah 1 nya ingat ga aku 74. Darjah 1 aku. Tu nyadi ba tubuh aku empu, nyadi ba tubuh kami serumah, nyadi ba tubuh orang ke datai maya nya. Aaa maya nya lah. Nyadi ke bata cerita-cerita tu orang ke mati beranak. Nyadi keterubah anang ke nya orang mati beranak. Nyadi nemu kitai kelia klinik nama perintah tu sigi nadai. Ukai ukai nadai jauh. Jauh. Enti ke ngena buat ari menua kami suba ari menua kami nya Ulu Semunjan ngagai Pasar Semunjan mau ke sehari kena but. Uhh nyadi semua orang ke beranak dia maya nya kira ke 99% lah si beranak ngena chara kitai Iban. Nyadi uhh bengkah ke tinggal ke kitai cerita nya nyadi cerita tu nyadi maya nya kira ke. Kira ke hari siti nya lah. Nyadi indai tuai ru tu ka beranak. Udah iya beranak tadi deh uhh beranak darah mayuh pendarahan iya kelalu mayuh. Nyadi uhh kira ke kati kira salah pengadam nya tadi. Enda nemu lah kitai melintang kapa enda nemu kitai. Nyadi udah nya tadi uhh. Anak iya mati dulu laban lemas dah engka lemas kini kenu kura ditu lemas anak iya mati dulu danjung orang tengari tang indai agi idup indai agi idup tang pendarahan nya sampai enda ulih dikawal ngujung ke indai iya mati lemai nya kira bisi pukul 3 pukul 3 pukul 4 baka nya lah uhh mati indai iya tadi nyadi ka dintu. Apabila iya dintu dintu malam nya tiba-tiba maya nya hari bebali bebali uhh kira ka kabut lah. Hari pun lemai. Start ari lemai nya aku madah aku aku madah start ari lemai nya utai nemu dunya kelia dunya agi siga agi latung agi dampi hantu agi dampa api semua. Endang start utai nya utai sigi udah tebing rumah panjai iya enda tampung mayuh sigi ngakak aja utai belah tebing. Aku cerita pun ngakak aja tuan ukai ke ukai ke ditempa ukai ke di anu orang ke tuai ke bejaga nya ke meda kedi orang tuai ke bejaga kiba kanan bebai bebai ke senapang bai ke sigi bejaga meh sida iya. Orang te ngintu bangkai orang ke mati tadi iya ke mati beranak tadi. Sigi enda dintu orang. Ukai enda dintu dipeda ari jauh. Dipeda bisi dua tiga iku aja orang ke berani rebah kia. Nyadi lemai nya ujan sigi enda biuh balai sigi enda endang enda nemu ke maya nya. Endang sigi nama nya terjadi utai tu endang sigi baka kitai meda cerita TV. Sigi amai. Haa. Ari biuh balai ujan. Antu nya nibuh utai te muni kakak nya belah tebing rumah sigi te mayuh tuan. Nyadi iya ke nyadi maya nya dah orang ke begau malam nya orang ke tuai aja lah. Ku nibuh sigi dek kerendut niang indai ku suba di sigi dek kerendut niang indai ku suba. Sigi dek pangku lah sigi dek pekap. Aku meta aku meda amai maya nya. Nyadi udah nya tadi eh. Pukut iya mula tumbuh. Eh. Buk iya mula nemu lah kelengkapan kelia nak utai kena menyai orang mati ya. Oh. Semina iya ke bisi pun bab enggau tikai. Ya, ya, betul. Bebab enggau tikai. Jauh aja ka di bisi kain baka kitai ke ditu kain nama nya? Kain ke bisi. Ah, kain nya. Sigi nadai jauh pawi nya kena ku tuai. Ukut udah panjai. Orang begau orang te begiga ke orang te begiga ke orang orang tuai ke begiga ke uh, duri limau dah. Oh, oh, duri, oh, oh, ya, ya, duri limau tu. Sigi orang tuai aja mana dia berkawit ke tu tu berkawit orang enggau ba tunjuk jari enggau benang merah makan tu tuan. Da da jahit enggau belit orang enggau benang merah. Udah dia nemu duri limau tadi da cuk ditu megang. Oh. Ba tiap kukut duri limau. Kukut. Buak sigi udah ka udah ka panjai tuan. Nya ku meda sida tementang pekul orang ditu. Enda sanggup dia meda enti nunda ka. Pentang ke ba. Sigi pentang di tengah tu pujuk pala tu mamai au ngena pekul orang kata nya. Sigi baka sekok baka nya kemantung baka di ke bedinding. Nemu dia kerubung pala. Kerubung pala ditu. Kerubung pala. Antu utai tengkakak tuan mu nya ke jelu ukur semengat lah kitai enda nemu. Aki engka eh tengkakak nya. Semalam-malam nya nemu ri hari ujan. Tiba-tiba petara kitai sigi bisi nyangkung tuan. Sigi nyangkung kur semengat petara sigi nyangkung. Ai tuan nah baruh rumah banjir tuan. Lalu nganyut ke darah nya tadi. Oh kili ili ili oh nganyut ke darah. Sampai ke nadai agi. Masuk rumah meh nya agi begantung. Agi begantung. Agi begantung. Oh. Ha. Ya ya dintu orang peluar nya agi sigi berdarah, agi berdarah. Sigi agi berdarah. Oh. Oh ya. Mina iya empu udah mandi orang tak bekau darah sigi bisi lah. Bisi. Oh. Nya ada tutu tai nya. Nasib maya nya ujan balat lalu ngampuh ke baru rumah nya lalu nganyut ke ai sampai pagi sampai nyau ke datai pukul 3 pukul 4 pagi ampuh ai nganyut ke nya iya kaka sampai ke lilik sampai ke nadai dinga agi tuan. Ha. Udah nya tadi ya, kami iya ga dampih tiga buah rumah asai ku. Oh. Tiga buah rumah. Tau sebut menua ni. Ah, tau, tau, tau. Iya nya Sibu Rumbau, Sematung orang ke ngempu nya. Iya bisi Sematung bisi dua, Sematung atas enggau Sematung baruh. Iya ke nyadi tu ba Sematung baruh. Oh. Ba Sematung baruh. Kampung Isu semua bisi dia kaban megang. Sigi nyukung meh tuan. Di nemu kelia kayu nemu lah petua-petua orang tekena kelia daun pingan menggah da tunting ke bunyuh belah pintu tetiap pintu bisi megang. Dah sampai ke diatu lah. Berapa berapa panjai pintu? Maya nya nan tu maya tu dalam ke 10 enggai baru. Enda tentu panjai iya ke nya aja ke betampung tuan. Bisi tampung tiga buah rumah ka sai ku. Dua buah rumah betampung iya ke bukai nya numpuk-numpuk. Oh. Ha lebar rumah lama dah tuan. Rumah rumah kelia-kelia. Rumah kelia nemu aja lah. Utai. Maya orang nganjung yang tadi. Maya orang nganjung kur semengat lah nadai siapa nama. Nadai nama agi lah. Nadai apa nama. Udah didadu ke Ah, udah ke anu nya nadai siapa nama lah. Semina orang ke nyukul ja nama ke orang nganu nya. Enti kelia ba menua bukai nyau bepindah rumah udah datai baru dek. Apa orang nganu nya? Mambuh, mambuh nganu orang. Enti kelia sigi mambuh orang sigi enda mambuh agi dah. Ita jaku mambuh tu kenu kurang. Iya nya jaku dik tinggal sekejap rumah panjai dalam 2 3 hari udah nya semua rumah panjai udah pulai baru nya tu baru mambuh. Jadi memang kawasan semak nya tadi tiga buah rumah aja lah maksud tadi. Kawasan nya mayuh kawasan rumah tang jauh-jauh bala kaban dia tuan tang iya ke berimbai kampung baka kitai tu di Sawira. Baka kitai muna tu dah siti baka siti tu di Taman Din kampung tu sistem min din baka nya dah bedampih nya terkena nyadi tepalit meh tuan. Ya meh. Tapi ku senggat lah iya nadai ngachau ke bukai. Nadai. Dia. Dia kawasan nya aja. Oh. Barang ke iya ke nengala ngintu dia sigi kena megang lah. Sigi bisi ninga megang. Ukai te jaku ukai te cerita tempa ukai cerita te gaga. Endang sigi. Endang sigi. The real mau amai. The real utai nya amat nyadi. Aku enda sigi meda orang te ngait tu tementang tu kukut tu enggau duri limau mengang tu. Ih. Tu duri limau pentang orang. Ih. Iya ke paling tragis pada aku lah paling oh, paku nya. Paku. Nang. Eh. Tidak ke mangkuang. Anang nya mah ke madah ke cerita ti cerita antu tu. Anang kita ngumbai antu nadai. Ya, ya betul. Bisi antu. Betul. Sigi bisi antu. Anang kita ngumbai anang kita anang kelalu takut. Anang nak percaya. Anang ke kita kelalu takut. Enti kelalu takut ke antu. Antu sigi nak tegak bisi. Dini dini pun bisi sigi bisi antu. Ya. Ha. Berani anang ke kelalu berani. Ha. Tak enti nunda ke lah antu tangkut gi kita manusia. Betul. Laban kita manusia tu bisi dua. Ya. Enti kita mikir-mikir dalam manusia tu. Dalam mensia bisi antu. Ya betul. Amai mensia kala nyadi antu amai? Betul. Tang dalam antu, antu nadai kala nyadi mensia amai nak? Betul. Betul. Ha nya meh dia. Okey. Okay, alright. Jadi nya Habis. kita keterubah. Ya. Keterubah kitai. Keterubah kitai. Kita minum dulu. Kita minum dulu ya. Laban cukup kata nama pemuka eh sigi udah Pemuka ngasuh. memang udah ngasuh Udah kita ekstrim. nyerku. Ah, aku pun sepanjang cerita memang aku enggau iya Oh ya. tua dalam dalam enggau dalam cerita ya. Laban So kita akan boleh Ah. ngasai lah utainya. Utai tu tusi tu utai amat nyadi. Utai amat nyadi the real menyekuk orang putih deh. Ya, Ah, betul. Laban tadi pula depan mata. Ya. So, Okay, jadi kita ngetu dulu tuan. Okey. Untuk Dulu. segmen keterubah. Ah, kedua terus lagi ketiga terus mulai. Lagi kita bergulai baru. Cerita orang kita, kita nurun nombor tahu. Ah. Lagi kita bergulai baru ba segmen Segmen kedua. Terus kebelayan kami berdalam Senayau Nyeregu Podcast. Robete. Okey, begulai baru kita ba dalam Senayau Nyeregu Podcast untuk segmen ti kedua. Kita lagi begulai enggau Rumah Penting berita. Ya. Tadi udah bekunsi enggau kita Kisah. kisah ti cukup ngasuh nyeregu. Ha, laban tu nya nyata nyadi depan mata. Kami dua hari pun dibaik ya dalam cerita. Dalam cerita ya, mengalami ceritanya. Oh. Laban nya yang Baka dia disebut. tu punya regu. Ah, nan detailnya ditusi ya bakani cara orang kata orang ngintu. Ngintu ya. Ah, ngintu utai nya. Ngintu utai nya. Okey nya di tanpa membuang masa. Kena buang masa, kita terus Kita ngau. berengkah baru untuk cerita ti kedua. Okey. Okey, cerita ke sekali tu nyadi dalam tahun 1991 92 nak ingat ge aku. Maya nya kami attach enggau Askar Melayu Diraja attach ba BCT Bobby Trap Clearance Team kami suba. Maya maya taun nya lah kami standby standby ba tek ba Gubir tek sempadan ba ba Gubir Kedah din. Nyadi bisi dua tiga iku laban ke manchal laban ke enda tentu enda tentu berapa lah perangai enda tentu laban ke diau dia sigi nama ku kitai selalu boring deh. Boring diau dia macam ah. Nyadi bisi siti tempat uhh tempat kem kami suba ba tek nya ba tek nya tadi siti blok nya tadi iya bisi uhh di. Di nama nya si nadai dani orang nyadi tanah nya tadi tumbuh tumbuh ari baka ke ari laban lantai rumah nya ke baruh deh tumbuh nya tadi nyadi tanah tumbuh nya tadi busut ku orang ne nyagu nyagu ke nyagu ke lantai nya tadi oh tu ku sida iya enti tu kena nurun umur manah tu au malam lagi kita anu nya nyau meh kami ke pasar tengah hari pasar ke gubir ke melilin macam mah. Kena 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 ngambi nombor ke ngiga nombor ku jaku. Sapa nemu ngangau dah. Aku nemu ku kena. Au mah dik mesti dik dik piak bisi ne Kasim nama orang nya. Kasim Siam iya uh, uh, orang keturunan Siam dah. Oh. Melayu Siam. Sepiak nyin. Udah nya tadi uh, udah lengkap megang mutai gaga kata iya muruk lemai kira bisi pukul Pukul 11 lebih malam lah orang nya tinduk mega. Ukai ke semina kami aja ga dia ba kem nya ba tek nya lah. Ukai kira ke tek nya tadi. Enti kem tu lain uhh laban enti kem tu iya siti tempat nya siti siti unit aja tu nyu nyu campur dia laban tek dia dia dah. Askar Melayu dia, sida artillery dia, sida amo dia. Sida amo sida ke ngena kereta kebal nya lah. Campur megang tadi. Laban sida amu tu tugas sida mayuh ke tugas sida datai dia. Enti kitai ari Gubir enti kitai ari datai kia tadi ngagai Kedah kitai ari Sik dulu ari Sik datai ke Gulau ari Gulau nya orang escort kitai masuk ngagai tek tek Gubir dia. Laban mesti dia escort ngena kereta kebal. Nyadi ukai semina nya aja ga kereta kebal mayuh kereta kebal. Bisi 4 5 iti asai ku. Aaa nyadi betentang enggau endur rumah ke apa nama tu iya kena endur kami nurun umur nya tadi. Iya ke bisi iya ke bisi busut nyegul nyegul lantai nya tadi. Udah tumbuh tinggi ga endur tadi. Udah nya tadi malam tadi nyau meh kami kia. Kia kami tadi. Oh gaga ningar ko ku jaku semaya ngagai kami bisi empat iku ah. Aku, Kasim, Rosli, udah nya sapa ira kumbai kami Pak Long suba. Bisi empat iku kami masuk kumpu lah. Enti nama nama lagi anak lari ku au ku jaku janji. Bebaik senapang si da tangkin senapang M16 si da tangkin tu dah. Si da bai kia nadai jauh kawasan baka kitai tu kawasan rumah tu mah nemu di ba ba rumah quarters ah. Kira quarters nya kena kurang. Nyadi ba istilah askar tu lain mimit lah. Nyadi udah nya tadi pengaga lilin nya nya. Nya ngena udah nya engkah lilin keliling nya tadi. Siap meh siku nya ngena baju sembayang apa semua dah. Oh enda nama enda kerandau ke iya enda kitai enda nemu jaku iya. Laban kitai ke bansa lain tu aku enda menemu utai ke tak ketat jadi mah. Dia meh kami tadi betampung siku di belakang siku di belakang siku. Iya da demua, demua beketu. Siku nya demua udah kami tu di belakang megang. Tiga di belakang. Tadi dia mah nganti. Udah nya bekenya tadi. Ya menda lama nya. Hari ga terang bulan. Terang bulan nya nan si bulan bulan penuh. Bulan penuh. Oh, bulan penuh. Udah nya tadi dinga ku tai. I a i o i a i o ku tai beluar. Nama utai nya? Uji abah kesan uji abah kin ku kadang. Oh, sama kin kami si ingat tinggal. Peda dik kundu iya ke peki iya ke dengkah orang ba tengah tengah padang deh. Oh. Peda nemu bejugit baka nya. Kereta kebal. Kereta kebal. Kereta kebal, kereta kebal nya nemu bejugit baka nya. Berapa beratnya? Baka nya ku iya. Linggak lingguk linggak lingguk. I a i o i a. Nadai dia agi, nadai dia agi. Kami tiga-tiga enggau lilin nya nadai nadai temu agi mau sampai pagi meh lilin nya dia ni ku iya mah kami terus lari. Nah, terus lari. Oh, terus pulai, terus tinduk. Udah lah mata ngai tinduk semalam malam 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 nya ngenang utai baka nya. Apo kami tiga kami empat ketawa benar meh ketawa. Ni udah janji tadi dini ka bulih utai. Au. Dini ka bulih utai iya siap enggau pen mah enggau kertas mah kena nulung ngambi ke utai nya ka meri. Kati lari utang ruang sim dah dah jang dah. Enti nama nama utai nyadi anang lari. Nya lari dulu nama utai nya. Nah. Orang yang kesal kan. Kereta kebal. Kereta kebal. Kita bela nemu. Kereta kebal. Kena nemu nemu bejoget nya. Sip bas nya. Besai nya kereta kebal nya. Berapa berat dia nya. Bukan dia ulih mega nya. Oh. Ah. Bukan nya bisi spring utai nya nah. Ah, bisi. Bisi ne? Bisi. Oh. Tang ya ku spring besai. Ah, nya aku madah. Baka kereta-kereta kitai nya pun. Nya mengenang ke cerita nya tadi. Ngagai pengajar ngagai kitai lah. Anang Ya. meh ngaga penumbuh. Betul. Anang Enti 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 setakat kitai tu uh, kena kurang enti kitai baka ke makai enti kitai agi ngadang diri empu makai sepinggai anang sekali-kali. Ya. Anang ka nepi, anang tiba ka nepi. Bahaya kitai baka nya. Okey. Nya cerita Ya cerita ba menua nya lah endur iya nya. Menua seberai lah, menua seberai. Menua ulu, menua ili maya agi nyadi seradu kelia. Ya, maya agi nyadi seradu kelia. Bayangkan kita kita kebal tadi tu. Kati berapa kati tau ulih bejugit munyi ku iya. Kira bejugit munyi tadi. Ya munyi tadi. Manah nya baru nya tunjuk iya ke mantai terimpu terus. Oh. Pula ngumbai enda lari. Jangka aku senapang meletup mah. Ku udah betangkin ke senapang tu. Eh betangkin ke senapang. Nya munyi ku iya pengajaran iya dalam dalam cerita iya tadi anang mayuh penumbuh. Anang mayuh anang mayuh ulah. Anang ngaga utai kena patut gaga. Okey, jadi kita itu baru tuan untuk segmen kedua. Lagi kita begulai baru ngau ya ba segmen ketiga. Kepenudi. Kepenudi. Ya. Okey, terus ke bulai kami berdalam Senayau Nyeregu Podcast. Okey, begulai baru kitai ba Senayau Nyeregu Podcast ba segmen Kepenudi. Kepenudi. Kita agi begulai enggau terima penting ba ditu. Ya, agi orang yang sama. Agi orang yang sama majak iri tu. Eh, tadi iya dah kongsi ke kisah sida iya ti orang ko orang laut madah mengangkung. Mengangkung. Tapi nya meh munyi ku iya dalam cerita nya tadi iya menyelitkan pengajaran. Pengajaran. Anang ngereja pengawa ti enda patut dikereja. Ngai kita dikereja ku orang. Tau tau ga ngereja nya mesti ka bisi asil ga. Ti nya nadai asil ni. Nadai lari asil iya nya. Nyu boleh medih nyu tetemu ke tekacau utai. Okey. Okey. Jadi Kita masa kitai mimit nak muai masa, kitai begulai ngenua baru untuk cerita ti ke segmen penudi. Okey, cerita sekali tu lebuh maya aku nyadi pilot darat nah. Oh, pilot darat. Pilot darat, driver bas suba. Oh. Bedau tu lama aku nak ingat ke dia tahun 2018 ke 2017 lebih kurang punya lah. Bisi kaban ku nya pun agi idup diatu. Agi idup diatu. Kami duai sigi partner lah mai siti mai siti bas diberi orang siti bas ari siti serikat lah. Maya nya. Nyadi kami duai pejalai kami duai ari Miri ari Miri nyi pukul 6 pukul 9. Pukul 9 datai ba Bintulu ari Bintulu tadi niki dua tiga iku tiga iku menyanak. Menyanak nya nya amai ku tichak. Nya deh. Tiga iku nya. Siku indai iya dua iku anak anak iya ke tuai lebih kurang tiga taun lah. Anak iya ke biak nya eh bisi lebih kurang dua taun. Aku meda anak iya terbaik nya pun sakit. Anak ke tebiak tadi kira bisi umur dua taun sakit. Sakit iya sakit jerumut. Meda baka nya tadi uhh nasihat ku ngagai amoi padah ku ngagai iya lalau ku iya moi anak ditu ukai angat. Ukai angat ke ku ngono iya anak ditu anak ditu sakit jerumut anang deh ngelap enggau ai. Aku meda ngagai iya anang ngelap enggau ai. Iya mejak ka semua memanjai jalai iya ngelap enggau ai. Lap enggau ai laban ne angat dah. Deh kerendut iya menang tadi anak siku tinduk sepiak kerusi. Iya pejalai indu tadi ari ari Bintulu ka pulai ngagai Sibu enda nemu belaya ke apa ke iya mai kantung biak nama tu biak ukai biak bangla nya aja biak biak bangla nya ukai biak bangla iya bisi zip nya uhh nya aja bekal sida iya. Udah nya tadi uhh bejalai semua la ari ga nentu berapa manah kira kena laju umur pasang jara. Iya mekereta ari siti ba menua ne ka ka niki Bukit Pelugau. Indu Cina nya tadi nyerarat madah ke anak iya udah luput. Laban iya tadi deh iya ke nemu luput laban deh udah tekanchin rang tu deh. Nemu deh tusu enda ulih chabut agi. Iya ke nusu mula dichabut. Aku madah ngi iya anak deh itu mui ke aku ngun iya anang ngelap iya. Iya ke sepiak iya sepiak amui nya enduh sigi enduh driver tinduk deh. Nya dia amui nya sepiak aku sepiak nya. Nyerat iya nya tadi begaut tedani aku meda iya nya anak saya ku iya ngeno. Nyau aku nya tadi kia ka. Apa hal mui saya punya anak dah dingkak ke anak meng nya tadi meh tadi. Meda baka nya au nadai geleda oh mati meh nembiak tu kati ku nyin. Buka ke mata ne meda. Buka ke mata iya. Ka ngasoi dani deh. Buka ke mata. Di nemu mata iya semua chelum megang. Iya ngaku iran. Akai. Sigi endang chelum megang mata tu baka kitai ke meda cerita ba TV nemu deh. Ha. Udah chelum megang mata. Ngagai berasai jari ku nempar nembiak min. Nembiak tu. Tapau. Tempat ka ngasuh dani deh. Ngasuh dani. Ka ngasuh ngeleda tadi. Enda ngeleda. Keni tu. Datai indai ari belakang indai tuai re nya deh. Enda ke tentu biak lebih kurang dalam dalam 40 lebih aku nya lah. Indai tuai re nya. Nama hal nya? Awai ke dok yang aku. Tu nembiak tu. Kana non. Ih nadai tu tu sawan tu ke. Sawan nembiak tu kelalu tubuh tu kelalu angat ke. Ambil dia ai ke minta mineral water ke. Nemu dek kami enti maya deriba bas tu sigi nadai suntuk mineral water ambi mineral water buka tutup. Buka tutup enda nemu dek sembayang ke iya tu. Tu ukai jampi nama nama tu ai aku sembayang ke ai tu. Da titik ba mua ba titik da sembur ba mua udah dirup iya sembur ba mua diri ke nya baru nembiak nya nyabak. Ha. Baru nembiak nya nyabak. Amat te baka nya. Udah nya sebedau nya tadi kami te telefon ambulan enda nemu agi. Ambulan ke minta lokasi. Dini kita lokasi kita. Nadai hal anjung aja ambulan kitu lagi asuh iya ngasuh main lampu nya deh. Au. Okey okey ku ambulan okey aja. Lagi enti kami meda ambulan lagi kami nge-highlight nadai enti baka nya pah. Aku ngono kaban ku deriba nya. Baka ni gaya tu. Pecut ngagai klinik Selangau. Oh. Ari klinik ari Bukit Pugau nya kami dia berhenti dia bisi 15 minit ka ngatur nya jaga aku dalam lebih ha. Bisi 3.5 jam bisi. Pecut ari Bukit Pugau nya ngagai klinik Belengian ngagai klinik Selangau. Selangau jaga aku 15 minit bisi. Empa pengelaju. Mai nembiak tadi. Oh. Udah nemu agi. Indai tuai ri nemu neh indu Cina nya meli pua nadai mai. Nemu jikit aku tekena malut nembiak nya. Ha. Udah enda nemu utai agi. Udah nya tadi ya. Berhenti iya ke klinik Selangau enda ulih datai datai ba klinik Selangau. Bas enda ulih niki. Tinggal dia nyau ga kediri. Aku kemudian kaban ku nya tadi di di diri ke ngagai ngiga emergency. Datai ba emergency ngiga ke ba selia silak ke ke nadai silak ke nana. Tuan tuan ngiga ke ba ngiga kanan nadai nadai. Oh. Tiba-tiba terbuka pintu ruang buka pintu nya ketuk pintu terbuka nya peda eh eh amat tak asai teka ngekecit nama ga tuan. Apa hal encik? Besi orang sakit nembiak ni din. Oh baik kitu mah baik kitu ko. Baik nurun kami baik baik ngagai bas bu ngambi nembiak nya kandul dah lari mesi-mesi ujan. Oh. Bemesi-mesi ujan. Baik kin ke. Bingkah atas katil katil emergency nya tadi. Oh. Bingkah atas katil nya. Angkat nembiak nya betanda. Narai. Nai. Jengkak jengkak ngerai. Eh. Ngerai nama nama. Nya. Dia tinggal kami dia, komisan kamu tinggal nya ini baju pakai. Sampai ke tu ila pulai pulai ke baju nadai ke jaket kamu manah nya. Jaket nya. Apo sudah dia nemu sepampu Oh. anu nya. Nya Ferris Lewis lah. Oh. Ikan ni udah Ferris Lewis sebab ba belagu ba kami dia dia ba tempat lama suba debai aku nya dah baju nya diberi ke aku. Baju nya. Aduh, nadai temu ti ko ngejung ngagai bus stand amoi nya ngejung ngagai bus stand sampai ke ditu meh nadai baju nya. Iya ke masalah nya kati ke nembiak nya tau mati ko sida iya sigi amai. Kati mata tau chelum. Mata chelum lah. Tak chelum kali ke mata aku betul ke enda betul aku enda nemu lah. Atuk ke mata aku laban takut. Laban kelalu takut deh. Tang mata aku sigi enda salah, sigi chelum mega mata nya. Baka kitai ti meda cerita ba TV baka nya mata sekali. Di mata burak ngelani kata kena ngawa enda tau chelum mega. Nya kena ne sawan. Burung nama nya burung sawan bisi mansa ku orang. Kenu kena pansa burung sawan. Bala jalai. Nya reti tadi nembiak mit enda da seorang kitai nembiak mit tu baik kitai bejalai malam. Jalai kiba kanan. Tang Cina ni nemu petua Ya. nya nadai. Main bal aja mesti dah. Bal aja lah. Kitai bukai semina Cina meh orang ke diatu nadai gelan tu pantang raya. Nadai nemu pantang larang nya ku orang. Baka ke nyembi baju kenu kitai nyembi baju. Silau. Indu silau hari enda tau. Utai nya sebida enda tau. Enti kitai bepikir ke utai baka nya utai bebunuh buyu tu. Orang bebunuh buyu aku udah meda. Nang sigi ameh real. Orang ke bebunuh buyu dah. Buyu tu kai nama iya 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 ngachau ke meh agi ka ba orang ke indu dia kitai meda orang ke indu kadang-kadang iya sebulan dua bulan ngandung dah gugur sebulan dua bulan bisi ke ngandung gugur bisi tai ngachau lah nya orang kelia kumbai re bebunuh nya bebunuh buyu leba udah tai nya udah tunang buyu dah. Haa. Enti kita ke meda orang eh ke real orang manang bebunuh buyu utai sigi mai nyadi pagila deka meda. Enti nya utai nya nyadi buyu nya enturun turun meti bebelah sebelah rumah. Enti kitai meda nyumbuh nyumbuh mah. Haa. Ari sigi tau deh pechaya. Sigi bisi anang ngumbai antu nadai bisi sigi bisi. Uhh. Okey. Jadi semua ketiga-tiga cerita ya. Nyesu nyergu magang. Alah. Laban dia Oh. Pembayar ke ti ba sigi orang ke orang orang ke bebaik. Bas tu baka kami tu. Sigi orang bejalai malam, orang bejalai malam mayuh pengalaman ke bansa deh. Enda ngira malam enggau siang meh nya. Ti penama kitai tu bejalai alun. Enti sekali dah madah ngagai ngagai kita ke enti kita baru pertama kali ngagai menua ra nya ya. Ya ya. Kala enda kita ngasai mai datai datai agi jauh metu agi jauh kala nya gitu. Ya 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 ya. Ah tambah kita baka kita selalu belagu ngagai oh, ya, ya. Ngai datai ngai datai datai. Ti nemu petua mah. Ambil dia daun sedia dia pending. Petua ya. Ah petua. Orang madah kita tanya babas. Tanya, ah, tanya babas. Arti kita kita nadai berasai tang utai yang sia mai. Cuba dia kan merti. Ya ya. Tanya babas kurang nama kebuah kita tengah datai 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 nanti datai nak datai nak datai nak datai. Nanti kita selalu nak kita punya ya. Ya, betul. Ah, nanti kita berubah. Terubah ngagai tempatnya enda datai datai enda datai datai nya lah kebuah iya. Utai baka nya tanya babas. Laban tanya datai mensa babas ni kini di kini di tang kitai nadai berasai. Utai nya sigi amai. Ambi di babas lit di pending. Apa apa daun lah. Enti pun baka kitai tu enti ujan panah pun kitai baka nya selit pending. Ti kita kena mandak ke jalai ngambi ke pandak jalai ngambi ke babas enda nanya kitai. Ya. Ha amai adai bula. Ni nya cerita ke dikunsi ya. enggau kami dua iya ba dalam Senayan Nyeregu Podcast tu. Tiga-tiga cerita iya tiga-tiga ngasuh nyeregu. Okey ke bula nyeregu. Oh. Ya sebenarnya agi mayuh cerita iya Ya. tang ngalau dulu. Ngalau Ya. dulu. Ha, ni Ngalau bukan ngau dulu. baru. Betul. Ngau baru. Ila Ya. baru. Jadi Jaku penudi ne ngagai bala. Bala ke meda, Ke meda. bala ninggal. Ya, jaku penudi. Ya, Jaku penudi ngagai bala kita dalam mensia nadai bisi antu. betul. Salah. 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 Dalam mensia. Dalam mensia bisi antu. Tang dalam antu nadai bisi mensia. Anang nitih perangai antu, nitih perangai mensia. Bye bye. Bye bye. Okey. Jadi Ingat. mat dia penutup eh. Ah, jadi ingat Ya, nama ti sebut ah, eh tadi. Nama ingat. Tempu tanya dah. Tagline dia. Tagline dia. Ah, laban bisi bisi mayuh orang komen. Ah, bisi kemadah bula sida nya. Ah, Nya bula. terpulang lah, Nya terpulang barang ngagai. tu- Barang barang tu, kenuan lah. ah, oh. Ah, nu ka percaya ke enggai. Nuan Tapi tu nang the real story ni Ya. orang cerita sebenar. Orang dari kisah-kisah. Orang sigi nak akan berkongsi cerita enti nya ukai pengalaman Ya, desa diri ya ke dia jadi direka-reka, Ngan digaga. nyadi, ngan nyadi tempat utai tu menyuko. Ya. Rumah petiak kita tu tadi ya ngan nyadi tempat utai ngan nyadi tusi bula Ya. menyuko orang. Ah, ya amat-amat meh nya. Ah, okey. So, Lengkap percaya mana Ah, ya, kata terpulang nuan. ke tak Ah, kebedang. lapan engkan nuan bedau kala ngasai utai Ya. nya. Ah, okey. Okey. Alright, jadi Terima kasih sekali terima lagi. kasih sekali lagi dengan nuan. Okey. Nanti yang lepas udah meluangkan masa Masa. bulan kami dua beritu. Okey. Udah datang ngagai Senayau Nyeguk Nyeguk Podcast. Right. Mayuh kita nyemak kita ka iya baru datang ngagai Kita boleh komen. podcast silap komen kita baru hanya kami Ah. kami dua nadai kuasa ngangau silap pulai baru. Oh. Betul. Kita, Kita bisa yang bisa kuasa. kuasa. Ah, kita kebedak. Tap tap layar guys. Okey, betul. Anak lupa Anak like. like, komen, Share, share, ah, ngau subscribe. dan Okey. butang loceng Ambil untuk kita kita terima tiap-tiap video ke ada episode ke di post kami doai setiap hari 3 3 ngau hari 6, 6 pukul 10 malam. Okey, Okey. nutup Eri. Okey, kita tutup. Kita nutup episod ke-17 17. tu. Terima kasih sekali Sekali lagi. Okey. Okey, dengan kita semua teruskan nyukung kami dalam Senayan Nyerguk Nyerguk Podcast. Hari aku Esna. Aku Heri, Bak Senayau Nyeregu Podcast.